viento venía del mar, y con él arrastraba un lamento que todavía escucho en el silencio. No es el llanto de un niño, ni el aullido de un animal, sino algo que se movió en las sombras de aquella noche en Veracruz. Caminé entre casas de madera que crujían como si recordaran, sentí el olor a sal y óxido, y vi el reflejo pálido de una vela temblar en su rostro, el rostro de la mujer marcada. La luna se había ocultado, y las voces que se desvanecían en el puerto sonaban como risas distantes de fantasmas antiguos. En el muelle, los barcos se mecían como esqueletos esperando tormenta, y yo me pregunté, ¿qué es lo que puede parir la oscuridad? Estaba allí, en esa penumbra espesa, cuando el primer grito cortó el aire, un sonido extraño que heló los huesos de quienes dormían. El pueblo despertó con los ojos rojos de miedo, y yo sentí que era parte de algo que no debía haber presenciado. Cada puerta cerrada, cada ventana sellada, era un susurro de protección, pero no bastaba, porque algo nació esa noche, y las olas arrastraron un secreto. Toqué la espalda de una chimenea fría, escuché el goteo de agua sobre piedra húmeda. Sentí que hasta el viento había dejado de contar historias, y entonces la vi, una mujer de belleza insólita, envuelta en rumores, con los dedos marcados por la fiebre de lo oculto, el vientre escondido bajo un velo de incredulidad. Todo cambió cuando ella dio a luz, y lo que salió a la luz no fue solo vida, fue algo que la memoria intenta borrar. Ahora, cierra los ojos y escucha lo que el mar susurra cuando la oscuridad repite su nombre. Los puertos tienen su propio olor. Veracruz, en 1837, olía a melaza, sudor de marinero, sal gruesa y miedo. El calor subía desde las piedras, exprimiendo los pecados de la ciudad en forma de vapor pegajoso. Las aguas traían barcos y secretos. Cada navío era un cofre de voces mezcladas, cargado de cruces, ron, reliquias y leyendas. Allí, la religión era rutina, pero no garantía. En los callejones estrechos, entre pescadores ebrios y soldados aburridos, vivían mujeres de ojos hundidos que leían el destino en las cenizas. Las campanas de la catedral sonaban con retraso, las promesas también. En las sombras de la aduana se escondían cosas que jamás pasarían por ninguna inspección. Veracruz era el suspiro húmedo entre dos mundos, lo visible y lo no dicho, donde los santos convivían con ofrendas al borde del mar, donde el miedo no era superstición, era supervivencia. Recuerdo caminar por los muelles antes del amanecer. La neblina hacía que el mar pareciera vivo, como si respirara bajo un velo de leche tibia. Los barcos anclados se mecían despacio, como si los arrullara algo que no era el viento. Había un silencio extraño antes de que la ciudad despertara. Los sonidos comunes aún dormían. En ese vacío, los ruidos que llegaban parecían demasiado antiguos para explicarlos. Cadenas que se arrastraban solas, mástiles que crujían sin brisa. Un viejo pescador me dijo una vez, «Aquí, el tiempo no es como en tierra firme». Y tenía razón. El tiempo aquí pesa más, como si arrastrara siglos, y lo que no fue resuelto, permanece, sobre todo la culpa. Los señores de la ciudad fingían no ver, pero los ojos de los esclavizados liberados lo veían todo. Veían lo que caminaba sobre los tejados por la noche, veían los reflejos que no coincidían con los cuerpos. Los rituales mezclaban cantos africanos con rezos católicos. La cruz se bañaba en sangre de ave negra. Velas blancas ardían junto a cráneos desgastados por el tiempo. No había pureza posible en Veracruz, solo pactos. En 1837, las iglesias estaban llenas, pero los confesionarios vacíos. El pueblo ya no buscaba perdón, buscaba defensa. Protección contra lo que caminaba en silencio por los callejones, contra lo que decían venía del mar, y muchos lo creían. Ese año, el mar trajo algo que no era de este mundo. Veracruz era un puerto donde la fe se ahogaba. Aún así, nadie dejaba de rezar. Las iglesias eran bellas por fuera, pero frías por dentro. Había humedad en las paredes,
olor a madera podrida y un eco que repetía las palabras con atraso. Cuando el padre decía «Amén», el sonido parecía venir de otro lado. Se decía que las campanas sonaban solas cuando algo malo estaba por llegar, y en esa época no dejaban de sonar. Las lavanderas cruzaban los dedos al colgar las sábanas como si pudieran alejar la mala suerte con pequeños gestos. Y cada viernes alguien desaparecía. Nadie preguntaba. Era así, una ciudad donde el miedo no se gritaba, se tragaba. En esos días, la ciudad entera parecía hecha de ojos. Ojos tras las ventanas, ojos tras las puertas entreabiertas, ojos en el fondo de los pozos. Una presencia constante rondaba, como si algo esperara, al acecho. El momento justo para mostrarse. La gente caminaba lento, como si cada paso fuera una negociación con el destino. Los perros ladraban al vacío, bebés nacían con los ojos cerrados durante días, y los ancianos decían que era protección, que quien abría los ojos demasiado pronto veía cosas que no debía. Me pregunto ahora, ¿qué fue lo que vio ese niño? Las historias no eran susurros de viejas, eran relatos, repetidos, temidos, guardados como reliquias. Una mujer aseguraba haber visto al mar retirarse toda una noche, las olas jaladas por algo que quería respirar. Un sastre encontró un pez con dientes humanos. Un soldado perdió la razón tras pasar una noche encerrado en el faro. Cada quien contaba a su manera, pero había un hilo invisible que lo unía todo. Algo antiguo había despertado, y los murmullos indicaban que una mujer, marcada desde su nacimiento, sería el canal. Aún no se había mostrado, pero su nombre ya circulaba en secreto, como una advertencia. Y entonces vino el eclipse, un cielo que se volvió carbón, el silencio del mediodía, el frío repentino en pleno verano. Los gallos cantaron fuera de hora, las velas se apagaron solas, y los rostros se cerraron como ventanas antes de la tormenta. Cuando el sol volvió, ya no parecía el mismo, más pálido, más pequeño, como si algo le hubiera mordido el centro. Desde ese día comenzaron a aparecer manchas en los espejos, ruidos en los pozos, dolores que ni los curanderos podían aliviar. Fue entonces cuando apareció por primera vez la mujer, demasiado hermosa, demasiado callada, y con unos ojos que no pedían perdón. Era común ver marineros persignarse solo por cruzarse con ella. Algunos decían que era hija de un cura, otros que nació de un ritual mal hecho, pero todos sabían, había en ella una calma que no era humana. Hablaba poco, siempre vestía de negro, tenía un gato sin sombra y caminaba descalza, incluso sobre piedra ardiente. Un pescador que intentó tocarla perdió los dedos. Un perro que la siguió dejó de ladrar para siempre. Nadie se atrevía a mirarla de frente, pero todos la vigilaban, como si supieran que, tarde o temprano, ella sería el centro de algo terrible. En la aduana, un sacerdote español intentó interrogarla. Dijo que era su deber saber si representaba un riesgo espiritual. Ella solo sonrió, una sonrisa sin dientes. Y entonces, la temperatura bajó. Las campanas de la catedral sonaron solas. Las velas se apagaron en 5 iglesias al mismo tiempo. Después de eso, el padre fue transferido. Nunca volvió, y el nombre de ella empezó a pronunciarse con más cuidado. Veracruz comenzaba a entender que ella no era un enigma, era un presagio encarnado, un aviso de lo que venía, y nadie podría detenerlo. El mar, en esos días, se volvía más feroz. Las olas golpeaban como si quisieran romper la ciudad. Los pescadores hablaban de voces que emergían del agua, promesas en lenguas perdidas. Un hombre jura haber oído un llanto desde el fondo del océano, seguido de una risa. Nadie más pescaba de noche, y los que lo hacían no regresaban. Los ancianos decían que era el agua avisando, que cuando el infierno ya no cabe bajo la tierra, se esconde en el fondo del mar, y que a veces elige un vientre humano para nacer. En 1837 el vientre ya había sido elegido, y estaba creciendo. Su nombre era Amara, pero casi nadie la llamaba así.
En el pueblo era la hija del olvido, la mujer del velo, la que nació en el día equivocado. Llegó al mundo en una madrugada sin luna. Dicen que la partera perdió el habla durante 3 días después del parto. Su madre murió horas después, con los ojos abiertos, como si hubiera visto algo justo antes del final. ¿El padre? Nadie sabía quién era. Algunos decían que fue fruto de una promesa incumplida, otros que fue concebida en silencio, por error en un encantamiento. Desde pequeña, Amara hablaba con el viento, dormía de pie y dibujaba símbolos en el suelo con los dedos llenos de tierra. A los 9 años predijo un incendio, a los 12 una peste, y a los 15 desapareció por 3 días. Cuando volvió, su cabello era blanco hasta los hombros y nunca explicó nada. Había algo en su mirada que alejaba a los hombres. Y aún así, se rumoreaba que Amara había tenido amantes, todos mayores, todos marcados por la desgracia. Uno se ahogó en un pozo seco, otro se arrancó la lengua en un arranque de locura. Un tercero huyó, pero dejó un diario donde hablaba de besos que queman y sombras que susurran desde adentro. Nadie decía esas cosas en voz alta, pero todos sabían. Decían que Amara no era mala, pero tampoco era buena. Ella simplemente era, como una roca que corta, pero no tiene culpa, como la tormenta. Su belleza era una advertencia, de esas que obligan a bajar la mirada, que no permiten el toque, que seducen solo para mantenerse lejos, como si su cuerpo cargara un fuego que nadie debía conocer. Yo la vi una vez, era al atardecer, y el cielo tenía el color del óxido. Ella estaba de pie frente al mar, con un vestido largo y los pies en el agua oscura. Su cabello flotaba sin viento, y en sus hombros había algo, una especie de cansancio antiguo, como si cargara no solo su destino, sino el de todos nosotros. Se dio la vuelta despacio, y cuando sus ojos cruzaron los míos, sentí un calor en las costillas, como si algo quisiera abrirse camino desde dentro. Tuve fiebre por 3 días. Un cura dijo que era castigo por mirar demasiado. Un curandero dijo que era bendición y que debía guardar silencio. Desde entonces, la sueño, siempre cerca del agua, siempre con un brillo plateado entre las manos, como si preparara algo para nacer. El cuerpo de Amara no envejecía. Incluso después de los 30, parecía tener 20. Y mientras los años pasaban, los rostros a su alrededor se marchitaban. Algunos decían que se alimentaba de la tristeza ajena, que solo sonreía en los velorios. Otros decían que lloraba por dolores que aún no habían llegado. En cada rincón del pueblo, una versión distinta. Pero todas compartían algo. Nadie podía ignorarla. Había mujeres que cambiaban de calle para evitar cruzarse con ella. Niños que se tapaban los ojos al verla, y quien juraba haberla visto caminar sobre el agua del muelle, sin hundirse. Un pescador perdió el habla por semanas. Volvió a hablar, pero en una lengua que nadie entendía. También había una historia sobre una niña. Nació muda y comenzó a hablar tras un beso de Amara. Pero lo que decía eran cosas que nadie quería oír. Nombres de muertos, fechas futuras, accidentes aún por ocurrir. La iglesia se la llevó. Dicen que murió de fiebre. Otros dicen que fue silenciada. Nadie investigó. Amara, por su parte, no dijo una sola palabra. Siguió caminando por el pueblo como si el mundo no le importara, como si todo ya estuviera escrito. Y tal vez lo estaba, porque en esa época, nada que rodeara a Amara era casualidad. La libreta del boticario registraba compras inusuales: sangre seca de murciélago, raíz de mandrágora, agua recogida en tormenta. Nada ilegal, pero lo bastante raro para causar susurros. Los sacerdotes exigieron interrogarla, pero el comisario se negó. Dijo que no había pruebas. Al día siguiente, lo encontraron dormido de pie, con los ojos abiertos. Desde entonces hablaba cosas sin sentido. Amara empezó a ser evitada incluso por los más valientes. Al pasar, el sonido del pueblo disminuía. Hasta las campanas parecían esperar a que se alejara.
Era como si su presencia alterara el ritmo natural de las cosas, como si el mundo respirara distinto a su alrededor. Algunas noches, el olor a azufre invadía el aire, sin incendio, sin motivo, solo ese aroma denso, cálido, que venía de ninguna parte. En esas noches, ella desaparecía, horas sin rastro, y siempre volvía con las manos sucias y los ojos más oscuros. Un anciano, cerca del manglar, juraba haberla visto salir del barro, desnuda, cubierta de escamas delgadas como vidrio. Intentaron buscarlo para confirmar, pero ya no estaba. Y Amara, como siempre, no dijo nada. Solo miraba, largo, como quien ve más allá del cuerpo, como quien conoce el origen del dolor, y guarda silencio porque sabe que nadie lo entendería. El pueblo oscilaba entre miedo y fascinación. Algunos la seguían de lejos, solo para verla arrodillada ante el mar. Otros dejaban ofrendas en silencio, frutas, cintas, collares. Nadie explicaba por qué, solo lo hacían, y ella nunca tocaba nada. Pero a veces, de noche, los regalos desaparecían, y al día siguiente, un pájaro muerto aparecía sobre el techo de quien ofreció una advertencia, un agradecimiento, un trueque. Nadie sabía, pero nadie dejaba de hacerlo. Continuaban, como si obedecieran una ley no escrita, como si supieran que ignorarla sería peor. Ella era parte del paisaje, pero no pertenecía a él. Una vez, una tormenta feroz cayó sobre el pueblo, relámpagos constantes, truenos que hacían temblar la tierra, árboles arrancados, techos volando. Y en medio de todo eso, alguien juró haber visto a Amara brazos abiertos en lo alto de una colina. No se mojaba. La lluvia caía a su alrededor, pero no sobre ella. La ropa seca, los ojos brillando. Cuando el cielo se aclaró, ella seguía ahí. Luego cayó de rodillas. Lloró. Lloró tanto que el suelo se empapó solo alrededor de su cuerpo, como si la tormenta hubiera salido de adentro. El pueblo entero guardó silencio durante 2 días. Un duelo sin nombre, un miedo que no sabía por dónde comenzar. La marca en su piel nunca cambió, un dibujo extraño en la espalda, como una espiral hecha de líneas vivas. Nunca se desvaneció, nunca sangró. Decían que cambiaba de color según la luna. Nadie sabía qué significaba, solo sabían que estaba ahí desde su nacimiento. Algunos ancianos juraban haber visto ese símbolo en una roca bajo el mar. Otros decían que era igual al sello de un grimorio prohibido, pero ella nunca explicó, ni lo ocultaba. Solo lo dejaba visible, como quien ya se rindió a su destino. Amara era la mujer marcada, y todos sabían. Ella sería el comienzo de algo que no tendría fin. La noticia no llegó con palabras, llegó con silencio, un silencio espeso, lleno de miradas espiando entre rendijas y dedos cruzados en oraciones temblorosas. Amara estaba embarazada, pero nadie la había visto con hombre alguno. Nadie sabía de caricias, de romance, de nada que pudiera explicar ese vientre ahora en flor. El pueblo se detuvo. Las mujeres murmuraban como si sus voces pudieran invocar o alejar lo que crecía dentro de ella. Los hombres evitaban mirar sus caderas, y los niños lo supieron antes que todos. Una dijo que soñó con un pez con brazos. Otro, que vio el mar retroceder la noche en que el vientre de Amara creció de golpe. Porque así fue. Un día era la misma. Al otro estaba llena, como si algo hubiera sido implantado, no engendrado. No hubo explicación médica. El curandero se negó a examinarla. Dijo que no era asunto de hombres. El sacerdote quiso intervenir, pero su voz fallaba cada vez que intentaba decir su nombre en público, y el comisario simplemente desapareció 2 días después. Solo quedó la curiosidad y el miedo, un miedo que se pegaba a las paredes, que bajaba por las ventanas como moho. Había algo en el aire, algo denso, eléctrico, a punto de estallar. El tiempo mismo parecía caminar torcido desde entonces. Los relojes se adelantaban y atrasaban solos. Gaviotas gritaban en plena madrugada, las mareas cambiaban sin luna, y Amara caminaba como si llevara el mundo en el vientre, o algo aún más pesado. Pasaron los meses,
o fingieron pasar. Nadie sabía ya cuánto tiempo llevaba embarazada. Algunos decían 3 semanas, otros 2 años. Su cuerpo no seguía lógica. Su vientre crecía y se desinflaba. Algunas noches aparecía esbelta y liviana, como si no llevara nada. Otras, encorvada, arrastrando su peso como un ser mitológico. Alguien le preguntó una vez si se sentía bien, y ella respondió: «No es mío». Esa frase quedó flotando. No es mío. Era su cuerpo, pero no el contenido. Una mujer juró haberla visto hablando sola en una lengua hecha de viento. Otra decía haber escuchado una risa. Dentro del vientre, el eclipse, el mismo que cayó a los gallos y oscureció el mediodía, parecía haber sido la llave. Después de eso, todo cambió. El embarazo, los fenómenos, las señales, los espejos ya no reflejaban a Amara. Los perros no ladraban cerca de ella. Los gatos corrían en círculos atrapados en una danza sin fin. Y el mar se teñía de rojo al atardecer, un rojo espeso, como vino corrompido. Nadie se atrevía a beber del pozo. El agua burbujeaba sin razón. Los peces llegaban muertos a la orilla. Las palmas perdían sus hojas aunque el sol brillara. Era como si la naturaleza se rindiera ante algo, como si se inclinara ante una gestación que no era suya, pero la abarcaba. Algunos empezaron a dejar ofrendas sin saber por qué. Panes aún tibios, sangre de gallina, frascos con tierra negra. Un niño dibujó un círculo de 9 puntas en el suelo. Dijo que al bebé le gusta. Un viejo loco se paraba frente a la casa de Amara, diciendo que era un ángel al revés. Nadie lo entendía, pero nadie se atrevía a moverlo. Era como si todos, en silencio, entendieran que algo más grande estaba en curso, algo que no se detiene, algo que no pide permiso, una fuerza antigua, bruta, que ahora habitaba el vientre de una mujer marcada. El mundo ya no era el mismo, el pueblo, mucho menos. Amara no lloraba, no sonreía, solo caminaba, a veces descalza incluso sobre espinas, a veces con los ojos cerrados, como si viera el camino desde dentro. Algunas noches la vi junto al mar, quieta, como esperando algo o a alguien. Su vientre emitía sonidos, no latidos ni movimientos. Sonidos, voces, susurros demasiado bajos para entender, pero lo bastante intensos para erizar la piel. Los pescadores que escucharon nunca más pescaron. Uno se arrojó al mar diciendo que tenía que volver. Nadie preguntó de dónde, ni a dónde. Solo sabíamos, lo que crecía ahí, hablaba. Las iglesias cerraron sus puertas. Las campanas fueron silenciadas por orden de los curas. Nadie decía su nombre en voz alta. El miedo era tal que la gente dejó de salir. Los niños jugaban en silencio, ni los gallos cantaban. Era como vivir dentro de un cristal grueso, donde el sonido llegaba apagado y el tiempo no avanzaba. El embarazo, en cambio, parecía más cerca de su fin. El aire alrededor de Amara era caliente. Las flores se marchitaban a su paso. Moscas rondaban su sombra, pero no se posaban. Era una gestación sin vida, pero llena de presencia. Un enigma que nadie se atrevía a resolver. Una mujer intentó ayudar. Vino de lejos, decía ser partera, conocedora de cosas antiguas. Tocó la puerta de Amara. Fue recibida. Nunca más se la vio. Días después, se encontró un pájaro muerto con un anillo en el pico, el mismo que llevaba la mujer en el dedo. Un sacerdote quiso investigar, pero enfermó de repente. Fiebre, delirios y luego silencio. Su última frase fue: «Sus ojos son muchos». Eso bastó para que nadie más se acercara. Amara seguía embarazada, seguía caminando, y todos vivíamos como si estuviéramos sobre huevos de vidrio. Cualquier paso en falso podía despertar lo que aún dormía dentro de ella. El cielo cambiaba de color, nubes verdes, auroras sin lógica, animales desaparecían, sonidos parecidos a gritos bajaban de las montañas, y Amara crecía como luna antes de reventar. El pueblo ya no dormía, todos esperaban, pero nadie sabía que algunas mujeres intentaban rezar, pero olvidaban las palabras.
Los libros de la iglesia se pudrían desde adentro, y los santos parecían tristes, como si supieran que habían fallado. No había protección, no había nombre, solo un vientre lleno de algo que no pedía bendición, pedía paso. Una madrugada, las campanas sonaron solas, 3 veces. Luego, silencio, y en el cielo, una estrella se apagó. Amara estaba en el centro del pueblo, acostada en el suelo, con las manos sobre el vientre, y sonreía. No era sonrisa de dolor, ni de alivio, era aceptación, como quien sabe que llegó la hora, y que nadie podrá detenerla. Las casas temblaron, el suelo vibró, y un sonido agudo, como vidrio resquebrajándose, salió de su vientre. Todos despertaron al mismo tiempo, incluso los que dormían lejos, incluso los que no sabían del embarazo. Todos lo sintieron, porque esa madrugada algo nació, pero aún no ha salido a la luz. No hubo parteras, ni velas, ni oraciones. El nacimiento llegó como tormenta sin aviso, y cuando llegó, ya estaba arrasando. Era de madrugada. Las olas golpeaban con fuerza las piedras, como si quisieran entrar al pueblo. Las campanas de la catedral, mudas por meses, volvieron a sonar 3 veces. Luego se quebraron. Las ventanas se abrieron solas, los caballos huyeron, y frente a la vieja casa de piedra donde Amara se escondía, el suelo se resquebrajó, como si la tierra misma se negara a sostener lo que venía. Yo estaba ahí, en la oscuridad, escuchando lo que no debía oírse. Primero, el sonido, un crujido grave, como madera partiéndose por dentro. Después, el grito, pero no fue de ella. El grito que salió de la casa no era humano, era ancestral, profundo, una mezcla de eco, trueno y llanto. Hizo temblar los vidrios, congeló la sangre en el pecho. Algunos decían que los espejos se agrietaron desde dentro, otros que los perros se arrojaron al mar. Lo cierto es que, tras ese sonido, nadie volvió a dormir en el pueblo. Amara no pidió ayuda, nadie se acercó, nadie tuvo el valor. El parto duró horas o días, nadie sabe. El tiempo se torció. Gente dijo haber perdido horas mirando la misma pared, velas derretidas sin fuego. El campanario roto giraba solo, sin viento. Era como si toda la materia vibrara, porque algo intentaba cruzar, algo que el mundo quizás nunca quiso aceptar. El cielo se volvió gris durante 3 días, sin nubes, sin sol, solo una masa opaca, como si el firmamento estuviera de luto. El mar retrocedió 50 metros y no volvió. La arena del muelle quemaba, aunque no había sol. El pueblo dejó de hablar, pájaros caían muertos del cielo, y en el centro de todo estaba ella, Amara, inmóvil, el vientre ya vacío, pero con los ojos abiertos como heridas. No sonreía, no lloraba, solo respiraba, y cada respiro hacía vibrar el aire, como si el calor viniera desde abajo, desde algo que latía en lo profundo. El bebé nació, pero nadie lo vio, solo se sintió, una sombra proyectada sin luz, un olor ácido, un calor súbito y un llanto que no pedía brazos, anunciaba presencia. Dicen que el bebé no lloraba de hambre, lloraba por otra razón, algo más antiguo. Su llanto hacía caer cuadros de las paredes. Las madres tapaban los oídos de sus hijos. No servía. El sonido venía de adentro, de las paredes, del suelo, de los ojos. Algunos intentaron huir, pero sus cuerpos se detenían solos, como si algo los empujara de vuelta. Uno quedó ciego al mirar hacia la casa. Otro perdió la memoria. Todos decían lo mismo. El bebé tenía demasiados ojos. Aunque no lo vieron, lo sabían. Como si las entrañas lo gritaran, como si el instinto más primitivo reconociera la amenaza y temblara. La iglesia envió cartas, pidiendo ayuda, exorcismo, lo que fuera. Nadie respondió. Ningún alma valiente cruzó los límites del pueblo, como si un pacto invisible lo hubiera sellado. Y tal vez así fue. Amara salió de la casa 3 días después. Llevaba en brazos un bulto envuelto en tela oscura. Nadie vio el rostro del niño, ni las viejas que espiaban tras las rendijas.
Solo veían los pies, pequeños con uñas como garras, y un sonido como ronquido de animal dormido. Caminó por todo el pueblo. Nadie la detuvo, nadie respiraba fuerte, pero todos lo sintieron. Aquello no era solo un hijo, era un símbolo. ¿Símbolo de qué? Nadie pudo decir, pero todos lo sintieron. Algo había pasado por ahí, algo que el mundo rechazó, pero no logró detener. Desde entonces, el tiempo cambió. Los relojes fallaban. La luz de las lámparas huía de las manos. La gente enfermaba sin razón. Peces flotaban con los ojos desorbitados, como si hubieran visto algo terrible en el fondo. Los niños decían palabras desconocidas. Uno señaló al bebé de Amara y dijo: «No tiene nombre porque no fue hecho para ser llamado». Otra niña dibujó el mismo símbolo que ella tenía en la espalda, pero nunca lo vio. Nadie lo vio. Y aún así, lo sabían. Todos lo sabían. Y querían olvidar. Pero olvidar era imposible, porque el bebé no dormía. O quizás no necesitaba. Su llanto venía en la madrugada, incluso cuando Amara no estaba cerca. Y era un llanto distinto. No tristeza, no rabia. Era una orden, como si llamara a alguien o a algo. Y lo más aterrador, el llanto era respondido. Sí, algunas noches se oían pasos en el mar, pasos pesados, mojados, como si algo caminara desde el fondo hacia el pueblo. Los pescadores ya no salían. Los que lo intentaban aparecían flotando, ojos abiertos, boca llena de sal. Nadie hablaba, porque en el fondo todos entendían. El nacimiento no fue el final, fue solo el principio. Amara no parecía madre, no había ternura, ni afecto. Cuidaba a la criatura como si cumpliera un rito, lo alimentaba, lo bañaba con hierbas, murmuraba frases antiguas, pero nunca lo nombraba, nunca lo mecía. Parecía que ambos sabían lo que eran y que no había por qué fingir. A veces le susurraba algo al oído, otras solo lo miraba, durante horas, como esperando una señal, como si él creciera más por dentro que por fuera. Y sí, crecía, pero no como un niño normal. Sus ojos no parpadeaban, su piel cambiaba de color, y su silencio era peor que su llanto. Dicen que un día habló, una sola palabra, y esa palabra mató a una mujer en el acto. Corazón detenido, sangre seca en las manos. La mujer había intentado tocarlo. Era partera, era abuela, era valiente. Cayó con los ojos abiertos como si viera lo imposible. Nadie volvió a intentarlo. La casa de Amara se volvió terreno prohibido. Y el bebé, ahora niño, caminaba solo. A veces desnudo, a veces cubierto por velos, pero siempre en silencio. A veces desaparecía en el mar, otras aparecía en los tejados. Y siempre que pasaba, algo moría. Una vela, un gato, un recuerdo. Y entonces, un día, todo se detuvo. El mar demasiado calmo, el aire espeso, el cielo bajo. Y el pueblo supo. Amara apareció sola en la playa, de pie, con los brazos vacíos. El niño no estaba. El suelo a su alrededor, seco, aunque el mar rugía. Ella miró al horizonte y sonrió, no por alegría, por cumplimiento. Luego entró al agua, sin prisa, sin miedo, y desapareció. El pueblo guardó silencio por 3 días, hasta que en la madrugada todos lo oyeron. Un llanto, viniendo de las olas, el mismo llanto, solo que más viejo. El terror no llegó como rayo, llegó como humedad, lento, por las rendijas, por las paredes, por los huesos. Comenzó con pequeñas cosas, espejos empañados sin razón, sombras que no coincidían con los cuerpos, golpes detrás de puertas cerradas. Luego vinieron los ruidos, pasos donde no había piso, susurros saliendo de los grifos, una campana que sonaba dentro de los oídos de quienes ya estaban enfermos de miedo. El pueblo se volvió gris, las casas parecían encogerse, la gente adelgazaba, aunque comiera. Un cura dijo que era influencia demoníaca, una anciana dijo que era el fin de la espera, y un pescador murmuró: lo que nació, ahora quiere crecer, y crecer ahí era devorar.
Cada día más oscuro, cada noche más frío. La casa de Amara, donde antes solo había silencio, ahora temblaba desde dentro. La madera crujía, las paredes sudaban, y aunque vacía, porque todos sabían que ella y el niño se habían perdido en el mar, seguía pareciendo habitada. Un niño dijo haber visto luz dentro. Otro escuchó un llanto desde el pozo. Un hombre juró que vio huellas mojadas que empezaban en la arena y terminaban en la puerta de la iglesia. Los perros aullaban mirando la nada, y los árboles se inclinaban hacia la casa, como si algo invisible los atrajera. El nuevo comisario quiso clausurar el terreno. Al día siguiente apareció con los pies quemados y la lengua morada. Nadie volvió a intentarlo. El terror andaba suelto, y ya no necesitaba cuerpo para continuar. Las muertes comenzaron discretas. Primero, los pájaros. Luego, los gatos. Después, los ancianos que soñaban demasiado alto, uno por uno, en silencio. Los cuerpos parecían vacíos, sin marcas, sin heridas, solo huecos, como si algo hubiera succionado desde dentro. Vino un médico de lejos, vio un cadáver, dijo que nunca había visto algo así. Intentó abrir el estómago, el cuchillo se quebró y huyó antes del anochecer. La campana de la catedral cayó, nadie la escuchó. La torre colapsó sin ruido, las flores morían aún en botón, y los espejos ya no reflejaban a nadie, solo sombras. A veces, un rostro que no era el tuyo. Las enfermedades vinieron después, dolor en los huesos, fiebres repentinas, gritos en medio del sueño. Los enfermos hablaban lenguas que no conocían, repetían nombres antiguos. Un hombre llamaba a su madre, pero nunca tuvo madre. Una mujer decía que sentía la sal caminando por sus venas. Los niños dejaron de hablar, se sentaban por horas, mirando al vacío como si escucharan un canto lejano. Un niño desapareció, solo quedó su ropa, seca, doblada sobre una piedra. Una mujer enloqueció al tocar una vela apagada. Dijo que vio el nacimiento al revés. Los curas callaron. Los santos fueron cubiertos con telas oscuras. La fe era un fósforo débil bajo la tormenta. La gente empezó a huir, pero pocos lo lograban. Los que salían regresaban con los pies ensangrentados y la mirada extraviada. Decían haber visto el pueblo desde afuera, pero más grande, más oscuro, como si se estuviera expandiendo, como si creciera bajo tierra. Un hombre dijo haber oído la voz de su madre llamándolo, pero ella llevaba 10 años muerta. Otro encontró su propio nombre escrito en la arena, en sangre. Nadie dormía solo, ni con la luz apagada. Los pocos que quedaban decían que el pueblo estaba vivo, respiraba, observaba, y ahora se alimentaba. Las iglesias fueron abandonadas, las campanas enterradas, las cruces volteadas. Alguien dijo haber visto al niño caminando por la colina, rodeado de pájaros muertos. Otro, que aparecía en los espejos, pero solo si se decía Amara. Las casas comenzaron a rajarse por dentro. La madera se deshacía al tacto. Los libros se pudrían. Las oraciones se enredaban en la lengua. Un grupo intentó huir por mar, en un bote pequeño. Desaparecieron, pero el bote regresó, vacío, con huellas en la vela, como si hubieran intentado aferrarse hasta el final. Desde entonces, las olas ya no golpean el muelle, solo susurran. Los niños comenzaron a desaparecer, uno por noche, sin rastros, sin ruidos, solo ausencias. Los padres se volvían locos. Una mujer se cortó los oídos para no oír más los susurros. Un hombre cegó a sus hijos con sal. Dicen que un bebé rió mientras eso pasaba. Nadie sabía ya que era real. La realidad se doblaba. Llovía ceniza, el agua quemaba, las velas titilaban sin viento. Un sacerdote intentó exorcizar todo el pueblo. Murió desangrado antes de decir la primera palabra. Las marcas de la mujer, esa espiral viva en la espalda de Amara, comenzaron a aparecer en las paredes, en las puertas, incluso en las palmas de quienes nunca la tocaron. El pueblo ya era otra cosa, un espacio entre este mundo y algo que no tiene nombre. A veces parecía crecer, a veces encogerse, pero siempre palpitaba, y los que aún estaban ahí
Lo sabían, lo sentían. Era como vivir dentro de una respiración contenida, esperando el siguiente sonido, el siguiente paso, la próxima desaparición. Ya no se oían los gallos, ya no brillaba el sol. Todo era opaco y húmedo, como el interior de un vientre a punto de parir otra vez, porque ese niño, el que vino del mar, no era el fin, era una semilla, y lo que crecía de él ya estaba floreciendo. En el 10º día, todos volvieron a oír el llanto, pero ya no venía de las olas, ni de la casa, ni del cielo, venía de adentro, de las paredes, de los pozos, de la carne. Era un sonido imposible, largo, húmedo, vivo, y todos entendieron. El niño ya no necesitaba cuerpo, ni madre, ni nombre. Ahora era un lugar, un eco, un llamado, algo que se extendía por la tierra como fiebre, como plaga, como promesa antigua, y hasta quienes habían huido lo sentían, porque ese llanto no podía olvidarse. Seguía creciendo dentro de todos. Fue en una madrugada de vientos extraños cuando todo desapareció, no con estruendo, sino con el silencio de quien recoge el altar después de la misa. El pueblo despertó vacío, la casa de Amara, en ruinas, pero limpia, sin objetos, sin rastros, ni polvo, solo el sonido del mar, más cerca que nunca. Las marcas en las paredes habían desaparecido, los espejos, rotos, las campanas, enterradas, el cielo, blanco como huesos viejos, y el mar estaba quieto, como si acabara de tragarse algo inmenso. Nadie vio el momento, nadie oyó el llanto, pero todos lo sintieron, como un suspiro en el pecho, como la ausencia de un miedo que ya formaba parte del cuerpo. Amara y el niño se fueron juntos, sin dejar rastro, sin dejar paz. Las semanas siguientes fueron lentas, un tiempo, sin horas exactas, sin estaciones. Las flores no volvieron a nacer, los niños dejaron de crecer, las palabras pesaban, las puertas crujían aunque estuvieran cerradas, y el mar observaba. A veces llegaba hasta el pueblo y dejaba algo en la orilla, un hueso, un espejo, un sonido. Otras veces se llevaba un pescador, una vela, un secreto. Nunca devolvía lo que tomaba, tampoco explicaba lo que dejaba. La gente seguía allí, pero ya no vivía, solo permanecía, como quien cumple condena por un pecado antiguo, como quien cuida una casa donde el tiempo olvidó apagar la luz. Y aún así, seguían los susurros, siempre los susurros. Los niños, los pocos que quedaban, aún dibujaban símbolos en las piedras. Los ancianos oían voces detrás de las paredes. Algunos decían que Amara regresaba por las noches, entre las olas, envuelta en velos negros. Otros, que el niño se había vuelto parte del viento, y que, cuando pasaba, la sangre subía por los muros como vino vivo. Un pescador juró haberlos visto caminando sobre el agua, tomados de la mano, hacia el vacío, pero solo los miró un instante. Dijo que si los miraba más, habría olvidado su propio nombre, o el de su hijo, y que el mar, ese día, sonrió. El pueblo perdió sus nombres, las calles dejaron de llamarse, las casas quedaron sin número, las campanas nunca fueron alzadas, la iglesia se volvió ruina, pero incluso entre piedras, el eco persistía, un eco húmedo, que subía desde las grietas, un eco que no repetía palabras, repetía ausencias. El nombre de ella, Amara, solo se susurraba entre velas. El del niño nunca fue pronunciado, porque no había nombre suficiente para lo que era. Él pasó, pero no terminó. Y algunos días, el olor volvía, azufre, sal y sangre. Era la señal de que la leyenda no dormía, solo se retiraba, como la marea, como la sombra, como una maldición. Las generaciones siguientes fingieron olvidar, pero el miedo siguió heredándose, pasado entre tés, rezos y silencios. Las madres enseñaban a sus hijas a no mirar ciertas aguas, a no dibujar con los dedos en suelo húmedo, a no cantar cuando el viento venía del sur. No explicaban por qué, solo enseñaban, y los niños obedecían.
sin saber, pero sintiendo, porque el miedo antiguo no necesita palabras, basta la presencia, y quienes se reían demasiado, quienes dudaban, volvían luego con los ojos oscuros, ojos que ya habían visto lo que no debía verse, y sabían, aunque callaran, decían que algunos pescadores aún oían de vez en cuando el llanto desde las olas. A veces era risa, a veces aliento, pero siempre el mismo sonido, ese sonido imposible, nacido del vientre de una mujer que no era solo mujer, y de un hijo que nunca fue solo niño. Algunos dejaban sus redes y regresaban a tierra, otros desaparecían, otros se quedaban mirando el mar durante días sin comer. Había algo en el sonido que atrapaba, que llamaba, que prometía, no salvación sino reconocimiento, como si cada alma que lo oía sintiera que pertenecía o que debía algo, y una deuda así no se borra con el tiempo, solo duerme, como el agua. En las noches sin luna, el mar se ilumina en azul, un azul profundo como ojos abiertos en plena oscuridad. En esas noches nadie duerme, nadie respira hondo, porque es cuando él aparece, o ella, o ambos. Las formas no son fijas, a veces son niños, a veces velos, a veces solo el sonido, pero la presencia siempre es la misma, y quienes lo ven cambian, hablan más bajo, caminan más lento, y nunca vuelven a mirar el mar de frente, como si ahora tuviera rostro, como si contuviera para siempre el eco de un nacimiento que nunca terminó, un parto eterno, un ciclo abierto. Algunos intentaron borrar los registros, quemaron libros, derribaron casas, silenciaron a los ancianos, pero el mar no olvida, y el viento lleva los nombres más allá, en las ferias, en los campos, en cartas sin remitente. A veces alguien susurra, Veracruz, 1837, y todo cambia, como si se activara una memoria, como si una puerta invisible se abriera, y quien lo oye, lo siente, aunque no entienda, aunque no crea, la historia aún vive, como veneno suave en el fondo de la garganta, como calor extraño al tocar el mar, como un llanto que nunca dejó de llorar. Y yo me quedé, lo vi todo, o casi todo, guardé lo que pude, olvidé lo que me forzaron. Intento contar, pero a veces las palabras fallan, a veces su nombre regresa solo a mi boca, a veces despierto con sabor a sal y sangre. Intento rezar, pero la oración se transforma. Intento escribir, pero el papel se moja. Intento huir, pero donde sea que vaya, la marea me sigue. Entonces entendí, lo que ocurrió aquí no fue una historia, fue una semilla. Y las historias nacen, crecen y se esparcen, igual que él, igual que ella, y ahora, igual que tú. Porque si has llegado hasta aquí, ya has escuchado el llamado. Si esta historia te erizó la piel hasta los huesos, deja tu like, compártela con alguien que ame las leyendas oscuras y comenta aquí abajo desde qué ciudad o país nos estás viendo. Nos vemos en el próximo misterio. Si es que te atreves.